분시바 그리는 낭난 나뜨나 만손 터리바 난기다막 이마마야 마말레이바시디 와근 아이코이 매야 마말레이리 난기다 닝나다간 나통나래 이마불라용 나헤이도 마돈 용나 보호나 아이코이 매야 마팅 빵키가니 난기다 와근 나통나래 Wanaku. Ipana khalise sini kana lejadraba singi maraktagi ama khalaga yum sigi mapu hendadi yayana Cái đầu ra được liệp tên lây ra đi à? Chẳng ngung lão nè. Nung sĩ ta, nang uraga, isa thôi đó, ning sinh ngay. Ima, 분시 바보 레이브라. Za thokri, nga hak đây ra đi, lạc vào sumaya. 구신디 상디네, 뒤죽깎게. 이마, 까이 놈이다 보에. Yimja cái sa da bụi cái đầu ra. 어디 야래. 아이네, 이마기 구진dom다 깍탈랑게. Tao hay đi nè, lấy sabi na bu. 아스, 까이수 까이데세. 이마기 마땡 방법부. 아마도디 이마. Imagi si sao din he bi ma. 에, 샤오디니 시디. 또 어제도디. 아드디 이마 삼제라 뭐 할랑게. 거. Masisu, thôi đâu na mangau thi da. 세, 하톡 필요할게. 삼것이 한 파이나. Mày mong gì đi, ai sao nó ba đã ngầu đấy. 이마, 새 아이폰 바이로예. Ima pula kisi. 이마, 분시바 락도바 kaya watlige. Lạc pa di yara ba nini? Adubu, haujik pawa lạc tri ba sinini. Nang sungak ta ngay khoda na. Ay malak pa nga aroy. Ay kanong pirangge mangondam ta pibiu ko ima. Kari piram ge hai ba no? Pibiu ko. 새, ay na pirambane habiu. Hoi. Malaga pirage ko. Adidi ma, ay mo chalukige. Salo. Ima tindok pa ngamdre ko. Ais. Mujam nungai lermina. Kari jeno duna. Punsibin una jene piram jene da. Nadaudi. Namti hai. Tekhat bi ama ka thok raju. Jet law bi ama. Hek to phau lai ne. Yai. As khadang nu ya ke droge to ji ke droge. Ai ma unani khan am sare. Nupi dunu una se haraga. Kai do boy sa doi no.
ꯑꯩꯅ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯇꯝ ꯆꯪꯅ ꯃꯆꯨꯝ ꯇꯥꯒꯤ ꯀꯦꯖꯔꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯏꯃꯥ ꯃꯥꯟꯕꯤꯗꯣ ꯃꯗꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯒꯨꯂꯤ ꯆꯥꯕꯤ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯦꯟꯗꯦ ꯆꯪꯒꯤꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯆꯪꯒ꯭ꯔꯣ ꯉꯥ ꯄꯣꯊꯥꯒꯦ ꯑꯝꯇ ꯑꯦ ꯃꯨꯠ ꯁꯥꯒꯠꯂꯨꯀꯣ ꯇꯤꯟ ꯆꯪꯍꯟꯒꯅꯨ ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯦ ꯑꯩ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇ ꯍꯪꯒꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤꯔꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅꯤ ꯍꯪꯉꯨꯅꯦ ꯊꯣꯏꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯀꯩꯝꯇ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗꯕ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯉꯥꯎꯊꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯅꯠꯇꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯦꯗ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯣꯏꯁꯤꯗ ꯆꯨꯝꯅ ꯁꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯁꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕ ꯍꯦꯛ ꯎꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗꯒꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯤꯅꯦ ꯁꯤꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯔꯥꯜꯂꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯛ ꯌꯥꯝ ꯈꯨꯏꯀꯣ ꯇꯤꯚꯤ ꯅꯥꯔꯝꯃꯒꯗꯤ ꯅꯪ ꯅꯁꯟꯅꯕꯁꯨ ꯄꯥꯝꯗꯦ ꯁꯨꯡꯅꯥꯁꯨ ꯅꯥꯗꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯀꯦ ꯈꯜꯂꯤ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯅꯥꯔꯁꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯀꯥꯏꯗꯦ ꯂꯦꯞꯄꯤꯔꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯎꯅꯔꯁꯦ ꯆꯠꯁꯦ ꯅꯣꯏ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯏꯁꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯨꯄꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯦꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯗꯛ ꯂꯩꯍꯧꯗꯦꯕ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯍꯦꯟꯒꯅꯤ ꯆꯠꯁꯦꯕ ꯑꯩ ꯆꯠꯈꯤꯅꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯍꯪꯕ 이봉아! 이봉아! 제일부터 이놈들이 ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝ ꯊꯥꯒꯅꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯍꯟꯊꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯑꯩꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯥꯕꯤꯔꯝꯕ ꯂꯤꯛꯁꯦ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯒ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯊꯥꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯥꯔꯤꯕ ꯂꯤꯛꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯕꯗ ꯅꯁꯥꯗꯒꯤ ꯂꯥꯞꯊꯣꯛꯇꯅ ꯊꯝ ꯑꯩꯅꯦꯅ ꯈꯜꯂꯨꯀꯣ ꯅꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕꯗꯨꯗ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅꯤ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯑꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ 이마기 맺기 비드나 렉세 이마기 학생들 랩토닝데 하이브세
ꯑꯩ ꯈꯪꯉꯦ ꯇꯣꯛꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯑꯩ ꯀꯣꯟ ꯊꯥꯔꯒꯦ ꯐꯠꯇꯦꯗ ꯀꯣ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯏꯃꯥꯁꯤꯡꯅ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯕ ꯁꯦꯜ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯦꯛ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯋꯥꯍꯜꯂꯦ ꯏꯃꯥ ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯖꯤꯜꯂꯨꯅꯨꯗ ꯏꯃꯥ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯂꯝꯕꯤ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯉ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯌꯥꯗꯦ ꯅꯪ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯗꯣ ꯊꯥꯒꯗꯕꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯅꯤꯡꯖꯔꯝꯕꯗꯣ ꯊꯨꯡꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯦꯛꯖꯥꯝꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯅꯦ ꯑꯁ ꯌꯥꯏ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗ ꯀꯩꯗꯧꯕꯩ ꯂꯧꯔꯣꯏꯗꯣꯏꯅꯣ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯋꯣ ꯑꯁ ꯑꯩ ꯌꯥꯔꯦꯕ ꯃꯤꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯕꯨ ꯂꯧꯔꯣꯏꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯁ ꯏꯃꯥꯁꯨ ꯂꯩꯀꯣ ꯏꯀꯥꯏꯖꯩ ꯆꯠꯂꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯣꯏ ꯁꯦꯜ ꯂꯧꯗ꯭ꯔꯗꯤ चलो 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 यारेवा इमा लेवा ꯑꯩꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯃꯃꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯒꯦ ꯀꯥꯟꯅꯗ꯭ꯔꯕ ꯁꯦꯜꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯁꯦꯒꯥꯏꯒꯦ ꯊꯥꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣ ꯅꯈꯨꯠꯇꯣ ꯉꯥꯈꯣ ꯊꯥꯗꯣ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯅꯈꯨꯠꯇꯨꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯀꯗꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯗꯣ ꯉꯥꯈꯣ ꯃꯤ ꯊꯥꯗꯣ ꯉꯥꯈꯣꯕꯊꯥꯗꯣ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯄꯤꯕ ꯁꯦꯜꯁꯦ ꯑꯩ ꯂꯧꯔꯒꯦ ꯂꯥꯎ 구전지 또 해대 ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯃꯇꯝꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯄꯤꯔꯒꯦ Pabung, Pabung direct tahura mani. Ibunga, buksin sengre da langti. Pabung, kaya da buksin chawgra. Hoi Pabung. Kana gomba topa ma oiredi. Pabung da piro. Kaya da buksin chawgra. Isana buksin chawbugi piro Hoi kone. Pabung. Ibungo di kari lamdagi no. Pabung, aise, arapa kungang dagini. Oh, kana di leminaria. Pabung, aigidi, kanamta leijadre Pabung. Oh, kari thabakti tawriya. Pabung, aise, dukan masama di pambay hosari Pabung. Oh, adudi. Se pasalo. Maduda ipagi loina yaurabani. Nang lau ko ipana soidana mateng pangani. Apabo yo pasalo kige. Nang soidana lau ko. Plan soidre. Ibungo nang lai edana. La. Karo. Hai. Yare. La. Karo. Famu. Pabung, sana bo hoi kara pujar kali. Hai. Kari hai no ne. Maksmiga, ina wangun magani. Nang bu yam khang na bu pore ine ai na saning ba. Numitu nang na beg tu khulam bagi phang bagi wani atopa na khulam adi phangaroi da bani. Thodok tu na ipa isa thengna hal. Yam nungai re. Hello, ithaba masali. Lagdore.
ꯃꯦꯝꯆꯥꯒꯤꯗꯨꯔꯣ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯁꯅꯥꯁꯟ 8ꯃꯨꯛ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯊꯝꯃꯒꯦ ꯍꯥꯏ ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯅꯥꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯗꯔꯅꯦ ꯐꯝꯕ ꯌꯥꯎꯔꯤꯗꯨ ꯃꯥꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯣ ꯃꯐꯝꯗꯨꯗ ꯌꯥꯎꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯦꯗ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯃꯈꯨꯠ ꯃꯁꯥ ꯁꯥꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯛꯇ ꯑꯁ 이봉아 아이기수 산나기 두칼 아마 하니 난 asomda leibadu nungaitragana aigiduda yauksalodana kari kaige maduda leiba nungaitragadi 야이 빠붕 adudi migeda leidau sarukbudi nang aigisida oina leiro sum leiba yananabo oina lao 호이 빠붕 napinaro laururo 빠붕 아두디 나사무 세서루기게 빠붕 야래 짤루기게 빠붕 호호 요로 kaya da saksi kasi leiri pangang nise adu ibatar badi masi semda bayadre 빠붕 nang labra 호이 빠붕 kada nang kada botajaru ko 호이 빠붕 호이 플란도 빠붕 kare jana aigi mangi droba sana singja huram bai makotagi kalawa payam nungai re he 사나싱도 부람러디 빠붕 아잉원다수 라나 칸도이니 pana nangi afabal chat aina thagali Ah. ko ngasidine ichanu pibu ngajo mathongalaga ipaisa hauna chathoksi basan 빠붕 pana ngonda wa ma haidau le 그리 와노 빠붕 hey ko na ingna tabda haiye ba aibu basangi afaba mo mathausida ai janu pisiu mawonda pirasira ai janu pisi mawonda pirasira isaga tanadaba yade hai bema Kay hage pabo. nangna bangchata chalisina kadai chalino ha ipa kok yam sai ko ai kok yam sai Pabung na nung mahakiba apaba nupado. Leire. ha Ma hujik ne ISK exam thanaba mapalam chakhi. faine nupa masado karamba nupa noi chap chana ai khangba ba Mi du budi pabung na ukhrabane. kanano ne haisibo No makai thenda nupa kharaga khanakiba chanayon badune. sena yonbo ada batin ka khwaiba Kay no pabo. Nasado humangkangi dubo. ai papamde madinu pado ipapamde khagabra ichagi punchi game na tokni Kay gino pabo.
nang uridudi magi mipu chapu paching masunduna Nung patkanang panumitan. nangonda taro nang hingidro ꯑꯁ Nang mo. ꯑꯁ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕ ꯃꯥ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯕ Yaroeba. apambana heta afaba oigadau nate apambana heta afaba oigadau nate imitna ikhongna phayena khangaba pasantaga nanga luhongadawni khangabra pasantada nang luhongadawni maga nanga luhongadawni maga luhongadaba pasantaga nanga luhongadawni pasantada nang luhongadawni masida nang luhongadawni nang luhongadaba khangabra ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯩꯗꯧꯔꯤꯅꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ ꯅꯪꯅ ꯊꯃꯣꯏ ꯁꯦꯡꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ IAS ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥ ꯑꯩ ꯃꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯍꯪꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯦ hey Hey, Basan, tari bro. Tare, Pabu. Hey, long tangdo, throw la. Angtala, throw la. Kay lirage, Pabu. Ay niya, nangonda. Saan pise. Tazagen kale. Nang kay hali, hayo. Punsibi na po. Yarakadra niya, Pabu. Hey, mana yadaba yabra niya. Ma, ay napamgidrama. Mi puti graba nupa madama. Ngawda na lera. Mangonda lera di mama punsi tendorim ni. Ay su magida kanbada mapani na. Layna awit na sidorim. Madu thokta na wagida magtako. Ay nangonda pirage na kala. Pabu. Hayo. Pabung na hairabani na yadaba su ngamdabani na, Pabu. Ay yarage, Pabu. Good. Mi puti ba ni Pado? Hayang ma IAS officer oidana. Isa nupigi manakta lakadori na hai. Ma hayang lakpada. Masaw mo pa ba mi khara nekta na. Hoy, Pabu. Jai thokta na thamu ko. Ay sale. ꯄꯥꯕꯨꯡꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕꯅ ꯀꯗꯣꯝꯗ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯅ ꯀꯔꯝꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯑꯩ
ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤꯇꯣꯞꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ, ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯃꯤꯇꯣꯞꯅ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯈꯜꯂꯕ? ꯏꯆꯥ ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯐꯤꯔꯦꯞꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯁꯤꯖꯔꯒꯦ ꯈꯜꯂꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯒꯤ ꯇꯨꯡꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯈꯟꯕꯗ ꯃꯪꯂꯥꯛꯅꯔꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯏꯄꯥꯕꯨ ꯃꯤꯔꯥꯏꯕꯤꯕ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯅꯪꯁꯤ ꯏꯄꯥꯅ ꯍꯦꯛ ꯄꯣꯛꯆꯕ ꯏꯆꯥꯅꯤꯀꯣ. ꯐꯩ, ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯅꯅꯤꯡꯇꯝꯅ ꯂꯩꯍꯧꯔꯣꯀꯣ. ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯇ ꯅꯪꯅ ꯂꯦꯞꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯃꯥꯡ ꯊꯥꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯟꯅ ꯁꯤꯔꯒꯦ. ꯑꯩ ꯁꯤꯔꯒꯦ. ꯑꯩ ꯂꯥꯟꯖꯔꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯑꯩ ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯜꯂꯒꯦ. ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯥꯖꯗꯦ. ꯄꯥꯕꯨꯡꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯗ ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯒꯦ. ꯑꯩ ꯂꯨꯍꯣꯡꯉꯒꯦ. ꯊꯣꯏꯕꯤ, ꯄꯥꯕꯨꯡ, ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ? ꯍꯩ ꯊꯣꯏ, ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤꯗꯣ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕ ꯀꯧꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯉꯥꯎꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯅꯦ. ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯇꯥꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯅꯤꯄꯥꯗꯣ ꯃꯁꯤꯡ ꯃꯁꯣꯟ ꯐꯠꯇꯕ ꯅꯤꯄꯥꯅꯤ. ꯏꯄꯥ ꯄꯥꯝꯗꯦꯀꯣ. ꯃꯥ IAS ꯈꯜꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯈꯪꯉꯦ. IAS ꯈꯜꯂꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯡꯄꯥꯝ ꯄꯥꯝꯗꯦ. ꯃꯥ ꯌꯧꯔꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯝꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯃꯗ ꯃꯥ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯉꯁꯤꯃꯛ. ꯅꯇꯩ ꯅꯅꯥꯎꯅꯤꯃꯛ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯂꯥꯛꯎ. ꯃꯥꯕꯨ ꯊꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯎ. ꯍꯩ, ꯀꯅꯥꯝ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯗꯣꯔꯤꯗꯣ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯌꯥꯎꯕ ꯅꯠꯇꯦ. ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯑꯩ ꯀꯩꯗꯧꯗꯦ. ꯍꯩ, ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯌꯨꯝꯁꯤꯕꯨ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯒꯤꯔꯣ? ꯃꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯃꯥꯅꯤ. ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯗꯕ? ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤꯒꯤ ꯃꯄꯥꯅꯤ. ꯌꯥꯅꯤ, ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ, ꯐꯝꯗ꯭ꯔꯁꯨ. ꯑꯝꯇꯗꯤ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯛꯑꯣ. ꯉꯁꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯏꯆꯥꯒꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠꯅꯤ. ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯥ ꯅꯨꯄꯥꯗꯣ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯄꯤꯍꯟꯒꯅꯨ. ꯑꯋꯥꯕ ꯇꯥꯅꯤ ꯈꯪꯉꯣ. 이봉아, 라 자치랑. 다른 나라가는 속거니. 이마. 이봉아. 일래 이마. 이사 라에다나. 하이, 까이노 이마. 땀도 와들어. ꯅꯪꯕꯨ ꯂꯧꯕ ꯍꯤꯞꯅ ꯆꯠꯈꯤꯕꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯗꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩ ꯃꯧꯅꯅꯤꯡꯕꯗꯅꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯂꯥꯛꯑꯕꯅꯦ. 이마, ꯑꯩ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯩ ꯆꯧꯒꯦ. ꯁꯤ ꯐꯤꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯨꯒꯦ. ꯁꯤꯁꯤꯅ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤ. 이마한테 ꯐꯖꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ 이마? 이봉아, ꯅꯪ ꯃꯈꯣꯏꯗ ꯆꯠꯂꯨꯔꯅꯨ. ꯉꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯅꯤ. ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯃꯤ. ꯅꯪꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕ ꯀꯥꯏꯍꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ. ꯃꯄꯥ ꯂꯥꯛꯑꯝꯕꯅꯤꯅ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯕꯤꯅ ꯌꯥꯅꯤꯡꯗꯦ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯥ? 이마, 마나 이거 와는 ꯉꯥꯏꯔꯝꯒꯅꯤ. ꯑꯩ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ.
이마기 붕어 하우직티 나빠붕기 아빠함바수 낭나 퉁할라바니나 이몽시기 마잉아오 허이마 잘로 이몽도 러우서 잘로 나마이기 팜다 치노 잘로 Hello, Maru. Aku plan do, soide. Kaya tu na lao. Ako'y puna lagi ito. Thame. Oh, nung ngayon po si. ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯈꯨꯝ ꯅꯪꯅ ꯍꯌꯦꯡ ꯂꯥꯛꯑꯀꯥꯟꯗ ꯄꯤꯌꯨꯀꯣ ꯃꯇꯝꯗꯨ ꯉꯥꯏꯔꯝꯃꯣ ꯅꯃꯥꯡꯕꯤꯔꯛꯇꯅ Lain Ôi, chẳng chơi cái nào Nè phao phao. Chẳng có hai tuần nữa đây hả Hãy chẳng không Chọ Ôi, cái đó Ay, sinasinang dati halaga, hoy! Pabo! Pabo! Hoy! 자식들 저렇게 마시하나 하도 하라게! Pabo! Magi puji tadi. Amok takkan Hey, biyo. Tadong, hey! Tadong! Babong na ay ba pa da? Ay luhog age. Babong na ay ba injarage? Babong na ay ba injarage? 미푸티 그러바 망나 아수비암 부르바우다 강을 내리고 그리기나 오 마네 샤후 타모이생은 누시버기다 먹더니네 하이 웅아 이빠네 디리바 닝올 모아디 낭니 아이네 디리바 닝올 모아디 낭니네 헤이 이빠네 디리바 닝올 모아디 낭나 오이가다니네 낭나 오이가다봐 하시막 아이 샤누피세 낭온다 루홍다나 피르가다니 바산 랑네 Nungsiwi pa kong piring nga luhong mo tari ne Yaroy. Paukhum han pirong ko.
ꯅꯪꯅ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕ ꯄꯥꯈꯣꯝꯗꯣ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯄꯤꯔꯕꯅꯤ. 분시비! 어이! 쉐! 어이! 어이! 그럼비가 올래. 쉐! 어이! 뚜뚜뚜뚜! 어이! 뚜뚜뚜뚜뚜뚜! 어이! 아! 아유! ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯅ ꯍꯦꯃꯟꯈꯤꯗꯅ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯁꯤꯗ ꯏꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯄꯤꯈ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪ ꯋꯥꯔꯧꯅꯨꯀꯣ 이모. ꯋꯥꯔꯧꯗꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ. ꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯒꯨꯝꯁꯤꯀꯣ. ꯍꯣꯏ ꯏꯇꯥꯎ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯇꯧꯔꯔꯣꯏꯁꯤ. ꯅꯝꯊꯤ ꯍꯥꯏ